Awe nos ta na ex warda di polis na Playa. Dikon? Pasobra no ta muchu dia pasá nos a raportá ku tin un sushedat na unda ku adiktonan a invadí, nos ta bisa e ex warda di polis. Ta tin hopi pero hopi sushi mes. I manera semper Bureau City Inspector ta sigui 24 ora dot com i awe mainda trempan ya kaba Bureau City Inspector huntu ku su trahadornan kontratista ta bezig ta hasiendo e lugar limpi. Tur nos ta bisa e lokalnan ku ta tin pafó ku ta ta sushi a wordo hasi limpi limpi. Asta nan a spuit koe holi dushi den djele, kortando e mata pa asina ei e lugar keda tog, aunke ku e ex warda di polis ta un ruina, pero tog ta purba di mantenele rond, nos ta bisa den e kurá limpi na unda ku e adiktonan a invadí i a pone hopi sushi. Mahos bista pasobra net pariba nos ta bisa di warda ex warda di polis tin un nos ta bisa un restaurant na unda ku turistanan ta kana pa yega na e restaurant aki. Imagina bo mes e bista ku e turistanan ta bai haya ora ku nan pasa dilanti di ex warda di polis di Playa. Ta p'esei mes nos ta keda trese notisianan aki pasobra nos ta aplaudí Bureau State Inspector e tremendo trabou ku nan ta hasiendo keto bai dia aden dia afó. Nan ta skucha nos, nan ta skucha pueblo i na unda ku nan por semper nan ta aktivá di biaha. I ta p'esei mes awe un biaha mas nan a bini na e eks warda di polis di Playa pa asina ei pa mantené lugá. Saka tur e sushedat ku ta tini den nos ta bisa e lokalnan bandoná i tambe nos ta bisa parti pafó, kòrta yerbe, hasi limpi. Mi nòmber ta Leo Geerman i nos ta kinanan for di eks warda di polis na Playa. Sigui ku e bon trabou, Bureau City Inspector.